Azul fell-awen, aql-aɣ mazal-aɣ nettkemmil, nettruḥu si teɣmert ɣer tayeḍ n umaḍal. D wigad d udmawen akka i nḥemmel, i nettɛuzzu, daɣen wigad yettɛuzzun iḥemmlen Yidir, ɣsan-is di talwit, i ɣ-yeǧǧan am ass-a ccher neɣ aggur akken i yemmut Yidir. Tikkelt-a nruḥ ɣer tmurt n Spenyul. Dinna, akka teẓram, yettidir yiwen unaẓur d aqbayli i nḥemmel, si tsuta tamaynut, i ḥemmlen aṭas yilmeẓyen, ttabaɛen-t aṭas. Twalam-d ussan yezrin, nxeddem-d tadwilt akked Ider Tanalt si Lmerruk, anda yudder-d isem-is. Waki, Ɛmer, Ɛmer-nni, as-iniɣ azul fell-ak, Ɛmer. Azul fell-ak a Racid, azul fell-asen akk i wid i d-ittwalin, i ɣ-d-ittwalin akka. Tanemmirt a Ɛmer, uqbel ad nuɣal ɣur-k s iseqsiyen, wid tid i d-ittwalin, iyyaw ad nwali abruy si tejmilt-agi i s-ixdem Ɛmer, Ɛmer-nni i Yidir s imeslayen-is. Tagi d tajmilt-iw i unaẓur-nneɣ ameqqran Dda Lḥamid neɣ Yidir, akken yettwassen, i d aɣ-yeǧǧan. Ur temmuteḍ ara, ad tidireḍ i lebda, s wayen i d aɣ-d-teǧǧiḍ d agerruj i umaḍal s umata, i Tmazɣa. Tanemmirt imi d-telliḍ, ay anaẓur. Ddmurt iččan imawlan, neɣ d tadukli n watmaten. Azul fell-ak a Racid, ba, nniɣ-ak, anṣuf yes-k, u azul fell-asen akk i wid i ɣ-d-ittwalin akka. Nekk aql-i dɣa ttidireɣ dagi di tegzirt-agi n Majorque, les Îles Baléares, Ispenyul. D iṭij, aql-aɣ di lḥara, yenna-yas winna, nesɛa zzher, nesɛa ciṭ n lḥara. Voilà, aql-i dagi, ça fait plaisir. Voilà. Ɛmer, Ɛmer, keččini f acu i k-id-necdeɣ akkaki, acku tazwara txedmeḍ yiwen uẓawan acek-it, yesɛa azal, ḥemmlen-t akk medden. Tis snat, d akken walaɣ-k ussan-agi, amek i qqaren s tefransist, kabilizé, templikiḍ iman-ik aṭas di tejmilt-agi n Yidir, acku kečč d Belɛid, Belɛid Abranis, si D bémol, txedmem-as yiwet tejmilt i Yidir, u daɣen tuɣaleḍ kečč d Yasmin, d yiwet n tezlit akken i daɣen ad d-nesɛeddi di taggara-agi n tedwilt-agi yid-k. D acu-t ɣur-k Yidir, a Ɛmer? Acu ad k-d-iniɣ, Yidir, am akken ad d-iniɣ, d aɛeggal di yal axxam n wid iḥemmlen aẓawan, n wid iḥemmlen amdan s wazal-is d amdan, ama di tmurt n Leqbayel, ama di tmurt akk n Lezzayer, ama di tmurt n Tmazɣa, ama deg waṭas n tmura n ddunit, xaṭer d yiwen i yewwḍen yessufeɣ ccna n teqbaylit, adles-agi-nneɣ, ar umaḍal, s taɣect-is, s tgiṭart-is, s, yeqqaren, voilà, s leḥdaqa-ines daɣen, s lefhama-ines, xaṭer mačči kan d agiṭar d taɣect i izemren ad yessaweḍ adles ar umaḍal, illa, qqaren, tella leḥdaqa, tella lefhama, illa wamek, illa wamek nniḍen. Netta yesɛa amek nniḍen-nni, ugar ccna, ugar tagiṭart, yesɛa amek nniḍen. D ayen i yefkan afud i wakken dɣa ayen i yexdem yewweḍ akk ar tmeẓẓuɣt n waṭas n yimdanen di ddunit. D amdan i yuklalen mačči tajmilt, d tijmilin, akka qqaren, akka, bla leḥbus. Akka i d-tenniḍ, akka i d-tenniḍ, Ɛmer, Yidir yesdukkel-it yakk, taẓuri icebḥen, daɣen la douceur, imeslayen igerrzen, leḥdaqa, la sagesse, la beauté, la bonté. Daɣen, ugar n wannect-agi, la simplicité, la simplicité-ines d amdan, la simplicité musicale-ines, parce que, akka i s-yenna winna, ur yeshil ara ad txedmeḍ aḥerfi. Il n'est pas facile de faire simple. Ah oui, qqaren-asen, Yidir, semḥ-iyi kan, Yidir, s wawalen kan, kaki normaux, s ugiṭar, tura ixeddem lḥaǧa de merveilleux, c'est ce qui fait un peu le secret de Yidir. Acu twalaḍ? Justement, amek i qqaren, ayen akka d-neqqar la simplicité, neɣ amek as-t-id-nini s teqbaylit, Taḥerfit, taḥerfit, taḥerfit. Taḥerfit. Taḥerfit, voilà. Taḥerfit, voilà. D'ailleurs, taḥerfit-agi, voilà, la simplicité, d ayen i iweɛren aṭas, axaṭer s taɣect kan d tgiṭart, ilaq ad tessawḍeḍ iḥulfan-ik, neɣ ad tessawḍeḍ tiktiwin-ik ar talqay n yal yiwen. Tfehmeḍ? Donc, ayagi mačči d ayen isehlen, u bac ad yili wayagi, ilaq ad tili, amek i qqaren, la sincérité, ad tili, amek ad, efk-iyi-d isem-is s teqbaylit, ttxil-k a Racid, axaṭer bɣiɣ ad hedreɣ taqbaylit au maximum. Ah, oui, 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 ayen yellan deg wul, la sincérité. Ayen yellan deg wul, oui. C'est-à-dire, ilaq ad tiliḍ d tidet, ayen akken i d-teqqareḍ, akken i tcennuḍ, ad yili d tidet, yeffeɣ-d seg-k, seg wul-ik n tidet. Mačči d ukellex, mačči kan, amek i qqaren, mačči d s ufella kan ɣef yeqcer. Ad yili yeffeɣ-d si talqay. Wayagi Yidir, d ayen i yellan deg-s, d ayen i yessawḍen axeddim-is ar umaḍal. Donc, voilà. Tanemmirt a Ɛmer, tuɣa nruḥ s aseqsi nniḍen, ma ɣ-d-tiniḍ kan akka, ma yella yiwen wass temlaleḍ Yidir, neɣ tesɛiḍ acu ad d-teḥkuḍ akka ɣef Yidir, ma temlaleḍ-t-id akka srid. Acu ad k-d-iniɣ, nekkini, tamussni tameqqrant ur ssineɣ ara, bien sûr. Si zik, leɛmer-iw, si zik bɣiɣ ad mlileɣ Yidir. Kan ad k-iniɣ, tikkelt tazwara i t-mlileɣ akka en personne, c'était le festival du film amazigh di Paris, dɣa i d-organiser BRTV, nemlil dinna, dɣa yenna-k, iseḍsi-d, Yidir yesɛa l'humour, u daɣen iceffu, u yeẓra daɣen, iẓra anda, amek i qqaren, issen ad isenqed, quoi. Mi nemlal, nniɣ-as, azul a Yidir, voilà, nniɣ-as, nekkini d Ɛmar Ɛmar-nni, ixdem-d akka, ah, nek d keččini akkenni i s-iɛawden i tinna n Meɛtub, yenna-k, mais c'est formidable. Nek, d kečč daɣen i s-yennan akkenni, isem-iw Ɛmar Ɛmar-nni, mačči Ɛemrani. Iseḍsi-d. Donc, yecfa i kra les détails qui sont, c'est important, quoi. Donc, i yesɛan azal. Dɣa mi neqqim nettqeṣṣir, voilà, fkiɣ-as CD-inu, nesɛedda taswiɛt dinna, nqeṣṣer akk akkenni dinna, yefka-yi-d tilifun-is, yefka-yi-d l'email-ines. Seg imiren, akka, tikwal ma xedmeɣ spectacle di Paris, ttaruɣ-as bac ad t-id-ɛerḍeɣ. Netta, am akken teẓriḍ, yesɛa aṭas n tmeɣriwin, astufu, tikwal yestufu ara. Yettaru-yi-d, akka, ar tura mazal les SMS di tilifun-iw, un super, amek i qqaren, ad k-d-iceggeɛ s lqima-k, s leqder, ala aql-i dagi, ur zmireɣ ara, bon courage. Ḥseb d amdan qui est très, très humain. Et la meilleure, yiwet tikkelt, dɣa asmi ɛeddaɣ di Lmerruk, wwiɣ-d arraz-nni, qqaren, di tfaska lfilm umaziɣ, qqaren usaru amaziɣ dinna d Agadir. Mi d-uɣaleɣ, xedmeɣ yiwet n takken, qqaren temlilit dinna di Paris, Royal Est, d lqahwa-nni dɣa anda i xedmen les jam sessions, qqaren Bled, Branis, andi. Ass-nni dɣa akka, simplement, uriɣ-as un SMS, nniɣ-as, voilà, aql-i xedmeɣ yiwet n temlilit gar wid ad d-yasen, ma tzemreḍ ad d-taseḍ, ça me fera un honneur, voilà. Ur gmineɣ ara yakk, qqim akka, isawel-iyi-d, yenna-k a Ɛmer, yenna-k aql-i-n deg ubrid. Iruḥ-d, am netta, c'était une surprise, inattendu. D'ailleurs, mi s-nniɣ i Waɛrab-nni, ad d-yas Yidir. Yusa-d, wakken mačči aṭas ay yeẓran, neqqim dinna, nesɛedda tameddit, taswiɛt sɛeddaɣ-d asaru-nni, nɣenna, neɣleq tawwurt, nqeṣṣer deg gar-aneɣ, iɣenna-yaneɣ. Attan dɣa yiwet n la vidéo, attan rriɣ-tt sur YouTube, la chaîne-inu. Anda i d-yenna kra imeslayen dɣa ɣef usaru-nni ixdem akkenni deg uxxam-nneɣ i d-wwin arraz dɣa di Lmerruk. Voilà, yenna-d kra imeslayen. D yiwen i yessenqaden, i yeṭṭafaren ifennanen, i iqeddcen s talqay, c'est-à-dire c'est quelqu'un qui a très grande conscience, une simplicité. Nehder yid-s, nqeṣṣer yid-s, aṭas i d-yusan xedmen deg les photos dinna yid-s. Donc, tagi d tikkelt taneggarut i sɛiɣ akka iqqaren d asmekti, d tagnit ideg i t-mlaleɣ, d tagnit, amek i qqaren, c'est la meilleure rencontre que je peux faire. Yusa-d ar ɣur-i, ar uxeddim-iw, il m'a honoré avec beaucoup de plaisir. S waṭas, ya, s waṭas leqder. Atan amek. Donc, S tidet Ɛmer, d waki d Yidir. Yidir iḥemmel yakk akka ad iddu di lebɣi, iḥemmel ad yaẓ wigad i t-iḥemmlen, iḥemmel ad yessefreḥ wigad i t-iḥemmlen. Akkaki, bɣir cceḥḥa, ma iwali akkaki yiwen yettak-d di teqbaylit, yettruḥu ɣur-s, greɣ tamawt annect-agi, ha? Dɣa k-id-nniḍ iceffu, iceffu. Ma ad k-iwali kan txedmeḍ lḥaǧa i yelhan, iwali di tilifizyu, ad k-id-yesmekti. Ah, d keččini akka, d keččini. Ah, iceffu. Yak qal, yenna-yi-d un détail, nekkini, netta yecfa-yas, axaṭer ahat yeẓra d acu d azal-is. Tanemmirt a Ɛmer, tura aseqsi d-itteddun, akka i d-nniɣ di tazwara, txedmeḍ akkenni yiwet tezlit acki-tt, kečč d Sidi Bémol akked Belɛid Abranis, tuɣac i nḥemmel aṭas, akkenni txedmeḍ tajmilt i Yidir. Daɣen i tikkelt-a tuɣaleḍ daɣen d yiwet tejmilt, kečč d Yasmin, ad nawi ameslay yid-s tura kan mbeɛd. Anda akka terriḍ ad terreḍ tajmilt s tezlit-nni, Ay a lxir-inu, iwacu Ay a lxir-inu i textareḍ, Ɛmer? Lukan ad k-iniɣ taɣect-agi, ça me renvoie, tettceggiɛ-iyi ar temẓi-w. Akken i d-nekker, akk asmi i d-nekker, nḥefḍ agiṭar, dɣa wi yecban nekkini, bdiɣ leɛbeɣ agiṭar-agi, dɣa bu setta lexyuḍ, amek ad d-nini moderne, hein? Asmi lliɣ di les Beaux-Arts n Lezzayer, 92, 92, 93, imir-nni akk, llan kra imeddukal-iw leɛben akk agiṭar, gar-asen dɣa Ḥasan Tibbani. Iwaḍiyen uqcic-agi. C'est justement, bah, c'est grâce à lui que j'ai aimé la guitare, hein, faut dire la vérité. Asmi t-walaɣ ileɛɛeb agiṭar, nniɣ-as, wagi ilaq ad t-ḥefḍeɣ, ilaq ad t-lemdeɣ. Donc, voilà, imiren nelmed taɣect, taɣect, asmi bdiɣ lemdeɣ, dɣa tuɣac n Yidir, ideg i bdiɣ lemdeɣ ideflawen. Gar-asent dɣa tuɣac-agi tella Lxir-inu. Lxir-inu, d taɣect i ḥemmleɣ aṭas, aṭas. Xaṭer, amek ad d-iniɣ, tuɣect tesɛa aṭas, llan deg-s aṭas iḥulfan. Voilà. U d taɣect daɣen i d-yettwagmen seg yidles-nneɣ, tnaṣlit, voilà. C'est des chants traditionnels, hein. Donc, voilà, tuɣect-agi, u daɣen Jasmina, asmi tesla i tuɣect-agi, acḥal i teɛreḍ bac akken ad tt-tɣenni. Xaṭer neɛreḍ ad tt-nexdem acḥal ayagi. Ad tt-nexdem acḥal ayagi. Wakken tusa-d la tonalité, amek i qqaren, voilà, la tonalité deg yettɣenna Yidir, nettat teɛreḍ ad tt-tɣenni di la tonalité-nni, ur d-tusi ara, dɣa teqqim kan akken, nekk ttɣenniɣ-tt la tonalité-nni. Ar taggara-agi, dɣa nbeddel-as la tonalité, nerra-tt-id ar do, la di ré, nuɣal nerra-tt-id ar do, dɣa imir nusa-d tuɣac-nneɣ myezgant-d akken ilaq, nezmer ad tt-nɣenni di sin, xaṭer mačči kan ad tt-tɣenniḍ di sin, ilaq ad d-tafem anda, ki qqaren, voilà, la tonalité, anda tzemrem ad tɣennim à l'aise, voilà. Mačči s kra leḥris. Dɣa imir nebda ad tt-nxeddem, akken kan, sḥissif kan ulac Yidir ad s-isel. Acu kan, amek ad d-nini, voilà. nehda-yas-tt i ṛṛuḥ-is. Akkagi. U daɣen, asmi s tuɣect-agi, d tin i ttɣenniɣ acḥal-agi, xedmeɣ-tt, kerseɣ-tt kini yakan s iman-iw. Leɛmer i tt-id-rriɣ akkagi, l'internet, i tt-id, attan deg uxxam ɣur-i, i wass daɣen ad tt-id-nerr di l'internet, amek i tt-xedmeɣ nekkini. Atan amek. Tanemmirt a Ɛmer. Tikti-agi, dɣa, voilà. Tanemmirt a Racid. Ad nruḥ ad nsel i tezlit-agi, Ay a lxir-inu, ad twalim Yasmin akked Ɛmer-nni. Mi d-nuɣal, ad nruḥ ad nawi ameslay akked Yasmin, u ad tt-id-tiniḍ anti d Yasmin mbeɛd. Yyaw ad nsel tura, Ɛmer. Ay a lxir-inu, fukken imeṭṭawen-nni, fukken imeṭṭawen. A ttejra leḥlula, tesgem-d afriwen-nni, tesgem-d afriwen. Iwet-d ubeḥri lehna, yezzuzen ulawen-nni, ay a lxir-inu. Escucha el vagido del recién nacido, el fruto del amor. Como la mía, ay, como la tuya, es alma pura. Corazones reconocen, la espiral está subiendo. ¡Qué felicidad! Sliɣ i leɛyaḍ d rqaq ɣer tama-w fell-aɣ, ɣer tama-w fell-aɣ. Sliɣ i llufan yujjaq aylul di lḥara, aylul di lḥara. Ḍsan wudmawen-nni, as-neg tameɣra i nnɣi, ay a lxir-inu. Ihubb leɣwabi-nni, luḍa d usawen-nni, luḍa d usawen. Iwet-d ubeḥri d arqaq, yesself udmawen-nni, yesself udmawen. Heggimt lḥenni-nni i win ɛzizen-nni, ay a lxir-inu. ¡Qué felicidad! Ay a lxir-inu. Tajmilt Yidir. In Memory of Yidir. Teslam-d i tezlit-agi, Ay a lxir-inu, tura, wi yufan, Ɛmer, ad d-tiniḍ anti-k d Yasmin. Yasmin, akken i tt-id-twalam, dɣa, ad tcennu s teqbaylit, ad tcennu s tespenyulit, ad tcennu s waṭas n tmeslayin. D yiwet n tcennayt, amek i qqaren, laṣel-is la Croatie. Tettidir di Spenyul acḥal-agi iseggasen. D yiwet i yeɣran, amek i qqaren, i ilemden lɣenna-agi deg uɣerbaz, qqaren, n uɣenni, voilà, n ccna. Texdem aṭas, aṭas, amek i qqaren, les projets, uqbel ad temlileɣ. Nekkini daɣen sɛiɣ les projets-inu. Wasmi nemlal, dɣa, ḥedd sin iseggasen ayagi, neɣ ma kter, cwiya. Dɣa ma teẓra acu xeddmeɣ, ẓriɣ acu txeddem. Nufa-d tuɣect-nni tezga-d, nezmer ad nɣenni aṭas n tezlatin. Dɣa imiren, nger-d yiwet akken tekti, nxeddem yiwet, i qqaren, un duo. Le duo neɣ amsin, hein? Amsin yebɣa ad d-yini sin imdanen, sin. I d-nger akkagi. D ayen i d-yettagmen si tnaṣlit-inu s teqbaylit, i d-yettagmen si tnaṣlit-ines, tmurt-ines, la Croatie, akk ayen yeɛnan akk timura i s-d-yezzin dɣa dinna. U d ayen i d-nettagem seg umaḍal s umata, d ayen i d-nettagem seg yiman-nneɣ, d ayagi i d-yefkan akk ayen i ncennu deg amsin. Imu nsemma tinifift n zzman, tinifift n zzman, axaṭer tinifift, la spirale du temps, axaṭer nettagem-d si zik, nessexdam-it di tura. Donc, yesɛa udem n tura, yesɛa udem n zik, udem n tura. Hatan amek, xaṭer snat-agi leḥwayeǧ i d-yettaken udem-agi, voilà, wayen n ccna i nxeddem. Ugar, dɣa lxir-inu, tuɣect i nexdem dɣa deg wayen i d-tewwi, nexdem dɣa deg projet-agi. Texdem, amek i qqaren, yiwet, amek i qqaren, kra imeslayen s tespenyulit, dɣa nexdem s teqbaylit. Nesdukkel-itent, tefka-d ayen i d-tefka. Nessexdem dɣa les bols tibétains, yiwen akken dɣa les percussions-nni, dɣa d-newwi dɣa si Lhend. Usant swaswa kan les notes-nni, usant swaswa. Nessexdem-it dinna. Ssarameɣ yeɛjeb-awen. Tura ma tebɣam ad s-d-sawleɣ i Jasmine, tezmer ad d- Tanemmirt a Ɛmer, tura akka i t-id-yessefhem Ɛmer Amarni, yemlal netta d tnaẓurt-agi Yasmin, fkan iɣallen akkenni, tefka-d taɣect-is takruwasit, akked taɣect n Ɛmer taqbaylit, fkan-d ṣṣut-agi icebḥen, neɣ amsin-agi icebḥen, i d-twalam akka di tezlit-agi, Ay a lxir-inu, u mazal lxir ar zdat, acku ad nuɣal arma d ɣur-sen s tezlatin nniḍen i d-itteddun. Ihi, bɣir leɛḍil, Ɛmer, ad nruḥ ad s-nefk ameslay i Yasmin, ad d-tini d acu d aḥulfu-ines. Akka, aql-aɣ d tama n Yasmin, tusa-d i wakken-nni ad tt-id-nesteqsi ciṭṭaḥ, ad d-nini d acu i d tamuɣli-ines ɣef unaẓur Yidir. Hi, Yasmin. Azul, azul. First, I want to meet you in Kabyle, bien sûr, hein? Yeah. Nice to meet you. Thank you. Yasmin, my question is, we just heard the Ay a lxir-inu that you did with Amar Amarni. It was so beautiful song. So, first, would you like to tell us what is your feeling about the death of the great singer Idir? I discovered Yidir long time ago, in the time when I was living in Germany, I discovered the music from Kabylie, and of course his music was very important. The world could discover Kabylie through him, and I think he was a very important ambassador for music. He was, as I heard from the people that knew him, he was very simple and very, yeah, very good man, and he reflected this in his music, and he shared with, not only with Kabyles, he shared with all the world his feelings, his tradition, the beauty of the Kabyle tradition, you can say. And yeah, we owe him a lot, and thankfully through his songs he will always stay alive and among us. And in this song that I played with Amar, this is a song I fell in love with, yeah, a long time ago, and I always wanted to sing it. And with Amar, we made it in our way. We gave it, like, also this touch that we do with our group, the Spiral of Time. We made another bridge through cultures. So adding the text in Spanish, yeah, we put together, yeah, other cultures with the Kabyle nature, because in the end we are all brothers and sisters. So yeah, even though in politic terms it's very difficult, but in music we can make it happen. So thanks to Yidir and this song, yeah, we made it happen. The unity. Oh, thank you. Thank you. What I wish to tell you, Yasmina, Yasmin, yes, what I wish to tell you, you know that A Vava Inuva has been translated to about, if I can remember, 27 languages, so more than that, I can't remember. Exactly. And Exactly. Croatian version is not there. I wish if you can do it one day. Add another language. Yeah, we should do it. We're gonna work on that. Yeah, it's a good idea. Thank you, thank you very much, Yasmin. Thank you so much. Nice meeting you. Bah, super intervention, c'était bien. Akka kan, taggara n tedwilt-agi, ad k-ǧǧeɣ ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru qbel ad tt-nsekkeṛ akken i qqaren s teqbaylit. Akka k-iniɣ, acu ad k-d-iniɣ a Racid, tanemmirt imi i leqdic-nwen, tanemmirt i wafud i tesɛam i wakken ad taẓem ar zdat, xas ulamma llan wuguren, xas ulamma llan iɛekkiren, acu kan, mačči d ayen aɣ-yeǧǧen i wakken ad neḥbes. Akken yebɣu yili lḥal, nekkni, nni-as nekkni ad nkemmel. Acu ad d-iniɣ, tanemmirt-nwen, tanemmirt i wid i aɣ-d-islan. U win yesɛan kra, yenfa ad t-yexdem. Dagi kan nezmer ad d-nini, voilà, di yal, voilà, le domaine, ama di ccna, ama di tira, ama deg uẓawan, ama deg wayen, win yessnen kra, win izemren kra, ad t-yeqdec. Xaṭer ḥaca s leqdic kan i tzemreḍ ad taẓeḍ ar zdat, voilà. Dagi kan. Xaṭer lukan Yidir ur d-yeǧǧi ara, ur nhedder ara fell-as ass-agi, et cetera. Donc, il a inspiré beaucoup de gens. Et voilà, yeǧǧa-d afud i waṭas n ilemẓiyen. Daɣen wid nekkni neɣ wid nniḍen, win yessnen kra, izemren i kra ad t-yexdem, axaṭer c'est sûr que, amek i qqaren, il va inspirer d'autres personnes. Atan amek. Voilà. Wa yettaǧǧa-t-id i wa, voilà, wa yettak afud i wa, akka i txeddem. Tanemmirt. Tanemmirt a Ɛmer. Akka i d-tenniḍ, abrid yenǧer-it-id Yidir, kenwi tkemmlem fell-as, u daɣen mkul yiwen, mkul aqbayli ad d-yefk taḥjurt-is deg lebni n teqbaylit, n tmaziɣt s umata. Di yal aḥric n tudert. Nekkni Oui. Akka i Racid, atan kečč tenniḍ-t-id akken iṣeggem. Ala, yal wa ad d-yefk ayen yellan di tezmert-is di yal aḥric. Ala, yal aḥric i yessen ad t-yeqdec tudert. Atan amek. Tanemmirt-ik. S wawalen-agi ẓiden, Ɛmer-nni anaẓur aqbayli yettidiren di Mayork, di tmurt n Spenyul, ad nuɣal ɣur-s s telqayt i sya ɣer zdat, acku yeččur wallaɣ-is, yeččur d taẓuri icebḥen, igerrzen, sya ɣer din, ad wen-d-iniɣ. Tanemmirt a Racid. Tanemmirt a gma. Au plaisir, saḥit. I sya ɣer din. Tanemmirt a gma Racid. Sya ɣer din, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Qqimet di talwit, tanemmirt.